Пӑлхар, Пӳлер, Сӑвар – авалхи чӑваш хулисем. Кам унта пулман, чӑн чӑваш мар теҫҫӗ чунташсем. Ҫулленех йӑхташсем пурӑннӑ вырӑнсене ҫитсе куракансем хӑйсене ҫапла чӗнеҫҫӗ. Хӑйсен ҫул ҫӳревне вара вӗсем чун ҫӳрев теҫҫӗ. Вӗсем пӗрремӗш хут ҫула тухнӑранпа кӑҫал 30 ҫул ҫитрӗ. Чун ҫӳреве 1990-мӗш ҫулта Олег Цыпленкова Чӑваш комсомол обкомӗн секретарьне лартнӑ хыҫҫӑн йӗркеленӗ. Чун ҫӳрев, чунташ сӑмахсем чӑваш чӗлхине ун чухне кӗнӗ те. Эпир ҫамрӑксене, чӑвашсене хамӑрӑн ӗмӗрхи авалхи асаттесен ӑҫта хуласем пулнӑ, ҫӗршывсем пулнӑ, ҫав вырӑнсене ҫитсе палӑртса унта ыттисем те пӗлччӗр тесе юпасем лартма пуҫларӑмӑр-ха. Пирӗн чунсем вӗт-ха яланах хамӑрӑн асаттесемпе пӗрле. Хӑҫан та пулсан эпир хамӑрах пирӗн ӳт-пӳ ҫӑрса кайӗҫ, ҫӗр пулӗ, анчах та чунсем вӗт-ха унта каяҫҫӗ тесе. Эпир Шупашкара таврӑнсан та чунсем пирӗн ҫакӑнта ҫӳреҫҫӗ, вот вара чун ҫӳрев терӗмӗр ӗнтӗ. Малтанах Чӑваш Республикинче пурӑнакансем ҫеҫ ҫул ҫӳреве тухнӑ. 1991 ҫулта вара республика тулашӗнчи чӑвашсем те хутшӑннӑ. Пӗрремӗш ҫул Пӑлхара ҫеҫ кайнӑ пулсан, иккӗмӗшӗнче ҫул ҫӳрев маршрутне Сӑвар хутшӑннӑ. Ҫапла майӗпен ҫул вӑрӑмланнӑ, ҫӗнӗ вырӑнсемпе пуянланнӑ. Хӗвелтухӑҫ енче Алтай тӑвӗсем таран, хӗвеланӑҫ енче Остер хулине, ҫурҫӗр енче Тобольск хулине, кӑнтӑр енче Пӳле-Сӑвар хули таран ҫитнӗ чунташсем. Вӗсем ӗлӗк-авал чӑвашсем пурӑннӑ вырӑнсенче юпасем лартаҫҫӗ, чӑвашла ятсем йышӑнаҫҫӗ. Тӗллевӗсем те питӗ пӗлтерӗшлӗ чун ҫӳреве йӗркелекенсен. Чӑваш ҫамрӑкӗсене халӑх историйӗпе тата тымарӗсемпе паллаштарасси, аякри чӑвашсене концертсемпе савӑнтарасси, фольклор пухасси. Тепӗр ҫул чунташсем Кыргызстана каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов.